Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te serye tayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay nagkapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti lugar yu ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sa kaanan ti bantay. Mabalin mo apagnaan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiyagan dagiti tattawi ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, gandad dumapay. Ada ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda ka no pa'y ginalawa a prutasan ako ka ti may sa pamilya. Mangtangdanda ka dagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka diti agadal no adda maurnong ko? Wala, aginrol ka ijay. Basta maano samti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan. Adamanan babayadan medyo pagadalan, nanang. Ay una yan, kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laeng idi adda binayadam. Hindi na panalawas day, jay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwarta. Sa pagtulatin mga remedyo nga roden. Rumbang laang. Awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimit nga mingi binayadak, idi, nanang. Uray sa bali, isumla ababayadan dayta. Ay, makapasuron dagita ababayadan. Talaga kasta, nanang. Awan ti libre ita. Sana bali. Isaklat ta ti mga pamuspusan. Ala, aldawan, maladaw kan. Apay anak kaawit ka pa'y lang, itirinapot akayo. Ipan ko ije balay na nasalod. Pagsungrod da ka no. Manungay mo ti pananggata na iti may sa arapat. Duamot arapat day taawit mo. Umanay na pagbayad ko iti babayadan ni Eskwilaan. Isuan na sapa ka na pandita bantay anag kayo? Uwen, ala, umunakan tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma, tapno da ka duwak amagmag na. Umunakan, tatarimnak pa iti chinelas ko na pugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak nga rodan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insagana amin ti katulong ti kasapulam amapan ije pagadalan. Adayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalib ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik day nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikamanan ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisuruken ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, can SEA Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka ang mga remedyo iti pagbayad mo. Nadya karamidan da ito eh. Ad-ada nga awan na sayata mo sakbayak. Awan mo't malak ka ni nanang. Tasan ka no abinulan ng agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay na yung kaag-apply ka ni Coach Cross. Taagatleta ka laangan. Awan gastusak nga ag-training. Nung makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagrigat mo tagbalin ng athlete. Naawan tinalatak akaduam. Ngam ni Coach, nakadanon ka nun iti Olympics, dagiti players na. Amok day ta. Awan mo't nga rod aramatek. Bastag patulong ka ni Coach. Nung makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag training. Nangababak kamot ako nam iti marathon.
Saan ka di? Inaramat kumot lang nga pinag-enroll. Oh, apay analiday ka di tasuli. No saan ka ang makabayad ije pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko tagadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan tun urnong mo. Kasano nga tang agpaiso ayan, nanang? Ado met ti amok di ta nagsardeng. Nagurnong da. Kat intuloy da, ti panagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talaga nga adda. Parparigatem latabagim. Kasalo, nakapoy matutak mo. Unay mo tinday tan, nanang. Agparparikot nga rod da taon, kasta pa'y lati bagayo. Si kang amin tagar aramid iti bukod mo aparikot. Naglakasul baron. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Imbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigod a players ni coach. Kaya't nga taama addan iti kabarbaro a player. Inkayam amon ti bagim. Ibagam asigod ka anak kikumpit iti marathon. Ay, mapantaman nga rod. Kadu anak. Imbagkan ka. Kasaan ka ama nagbabain? O sige nga rod. Nakita ka nagturong iti opisina na ni coach. Naimbag abigat yo, sir. Nadamag kong agberbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maed. Ada ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod nga atletak iti Visayas. Apay adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek. No dahi ag-training kami iti sabali a lugar, sir. Okay, kita agpay ti kabaalam. Ala, mapantayo ije ground. Agtaray ka ta orasan ka. Makita yo, nagpartak saan ka din, sir? Well, napartak agpeso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaad da iti kabambantayan, sir. Kan, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas. Tapno nangina inton ilako tayo. Una, amaw. Ada ka kadwa kang agbambantay jay, amaw. Nasayaat. Ngam apay adi ka napan. Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad damagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amo, may no agimpaki kamay. Kat agimpaki kayon Anya ngay ti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamay. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imay la nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard. No sigod kay ma player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Kan, makita ka marigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasayat nga rod ta pinilit mo. Apay kumamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Kan awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sabali a lugar. Naku naman nangapak idin. Apay asa naging matang iti arwaten. Iso kano ti inaramat na nag-enroll, sir? Kasta ka di. Sayang ti kinalaing nga. Iso asyak ti mang train kan kuana. Tulungak. Ita tamay saka na player. Masapul atunggal malpas ti klasem. Umay kapay ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka, sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan, iti bigbigat. Sir, ada kami itiigid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso tarayan mi, akas pa nag-jogging mi. Nakisalip ka kanupa iti swimming. Pudno ka di. Sir, nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming. Mabalin apakisalip amadwa. Kasta ka di, sir?
Tulungan dak man nga rod, sir. Sige, tulungan ka mga i-process ka dagiti papeles mo. Tapno agbalin ka a varsity. Awan bayadam iti panagadal mo. Agyaman ako na, sir. Nga masapul ka na ti training mo. Masapul ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan nga agbisyo. May parit ti panagsigarilyo kan panaginom iti aral. Apay ang nagladaw ka si Mangpet. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanugak ka nag-training, nanang. Nag-jogging ka nagawid. Nagkunang amin nga agjogging ka. Ala, agluto kan. Ag-training ka iji pagadalan. Tagbalinak nga atleta, nanang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uwin, ngimita, pasabali ang pagadalan. Ag-training ak, tapno agbalinak nga atleta, tapno awan bayadak. Mapan ka kadimanan makisalip? At danto kadimanan premium? Uwin na mga bakak, nanang. At day bagak kakadwa, atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita iti may sabalasang nga agkuy-kuyog. Kanayon dabag magna iti bantay nga agturong iti syudad. Naira na la siguro ang nagkuyog da. Dalan nga rod, pag naanti tao. No na minsan, wano na midwa, mabalin ang naira na. Ngam no kanayon, saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan, at damadi nga aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro. Dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka, Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat agbalin nga atleta. Pangalaam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnam na makalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Ang gasto matlaang ti atleta. Abo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gaam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwin, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka na? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa ka dagiti rumpeng nga makisalip. At dala nagbalin na parikot iti sigod a coach mo na heart attack gayam kano. Ngem, awan mat aramatek, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaaykan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo orawan kwartak? Wen, Bernard, makita nga min nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadagiti kakadwak amang isursuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Si kagaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mangabak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di ti anak ko.
Mga bak nga tada Mario kan Bernard, iti ay ayam anan kisalipanda. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay wita alawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Patlay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, marigriga ti adda panagbiag da Bernard. Idinto ta addaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaalan na. Tapno agbalin analatak ti anak na ni Mario. Nga agbalin at chess player. Kabayatan na, tinulungan ni Sally ti gayam na ni Bernard. Tapno makastrak kas atleta. Rinaam ti coach ti kinaalibtak ni Bernard nga agtaray. Isu a kinalkal na ti sigod a record da itoy. Kat dita, naamuan ti coach, asigod gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. At da ka di parikot, itikata ni Bernard, Mrs. Oh, da kayo matgayam dayta, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakad ta mga bag, Mrs. Uray manuti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan na dayta apanggapyo at adalakad ang ma-disqualified ti anak yo. Kasta ka di. Lipato mo tinaibaga, coach. Mangrabraba kaklaag. Oh, kompleto tayo katin. Umunig tayo amin ni Tibus. Kasano anang balinga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isukano ti kalaingan nga agtaray ti grupo da, mami. Day talakot taray. Masapul asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam isok. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan analalaing ka ngam isok. Numaabak iti pakisalipan na ngay ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa yan nababak. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa ka na yun akanwa. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadua ni Bernard, mami. Pangalaan nga ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapin anom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapin ano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka diti agdamag o kapin anom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkaadalan kami, nana. Madi ka diti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard. Napanakisalip, nana. Barang mga kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin ng atleta. No palarong pambansa, basit pa'y, nana. Ngam no makadano nan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan mo't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na.
Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na at arigagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tari kagayan na, tinalatak, tinaganda. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana. Iso ka de, nga ing kagumaan ti amo tayo nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw noon niya iti panunok na. Nasa una nga may, nalatak to tinagan ti anak na, no makadaanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok at ikinalatak ti tarigagayan ti daduma. Ay, kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis. Inton malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, mabalin la kumaadwa ti pakisalipam, Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti lindang uyan kan tinarayan. Ay saan ka numat ang mabalin? Mabalin la kuma, sir. Sana bale, lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwang nga ayam. Ang no ditoy, saan pa ang mabalin? Numangaba ka ditoy, sika ti ipanmi iti Olympics. Lalaingak, sir. Wala, agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, doa nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak namin napan iji ayan dagiti coach. Hanggang isugayam ngay nasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden iti tinarayan, kayat namanen a makiswimming. Isumat ti mabannog, mami. Saan mo tasi ka? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di a mga habak dayjay a Bernard? Kunada mo't analaing, mami. Ngata, amangan mo't numangan iti kilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agayayam. Uwan, sir, inakon. Coach, mapanak mo't iti diso, mabalin ko ang makita ti anak ko. Numabalin la ko mga agyanak iti asidag na. Saan mo't nga ron mabalin? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dagit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yung mat iti monitor. Kan mabuya yung mat lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Ala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka kadin. Mapantan iti oval. Uwan, sir. Laglagi pang tibilin ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwan, sir. Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Kaya naganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ano ti makalingad? Sapay nagpudot ditoy. Inak man biit ijarwan. Adda dagiti atleta ang nakalinya iti oval. Nakasagana da.
para iti ay ayam at track and field. Oh, umasinagak man. Oh, ni Bernard J. Maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Oh, nakakumbuda ang nakasaganan at umaray. Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Sige, Bernard! Taray! Ha? Bernard! Kasla ang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day dyan. Ay, linabsan na amin ang kakadwana ang nakisalip. Sige, Bernard! At, ne, Takan iti asin iti finish line. Pag-iten! nagpartak at talaga. Ne, pinugsat ng tinay Kabil Alinas iti finish line. Isutiin mo na. Nakit di kita ang anak ko. Ay, sigurado ang mga bakman. Ne, apay ngay. Matan-awak dito'y tawa. Bumasbasit mo ti piya sa ti anak ko. O delikadon sa mo na. Madiday to yan. Ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingotanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kano naglaing ti anak ko? Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. O salbag na dya kalaman na. Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan at talaga. Sa dino ka diti na kay kamangam, adayon sama kabsat, Ijay Visayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta dyan anak mau. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga ron kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang impet tinagbibiyagan nyo ijay Visayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka diti pakaangayan na, sir? Ti ko na dagat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sa bali nga ibagadar. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid dinasaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mangi sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta si kati champion. Rumbang lang si kati mapili ang makisalip iti Olympics. Makaungot na mawag ti amo tayo. Agimpake tayo kanumot iti prutas. Taapay, ang makaungat. Dakmawatan. Awang matbasol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mo. Tiyatap ko, naabak siguro ni Mario isong agpupudot. Ang mga no pangipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpaw. Eh, lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak ko na ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics, ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali nga min tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kaya't ko ka di ang makapanak iti Olympics, nanang? Pangalaan tayo matngay iti aramatem.
Adda ka nung dagiti agi sponsor, nanang. Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apa yan siya tibang isagutan? Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbaling nga atleta. No, sana nagapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka lang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Si kati kapatgan kanyak. Si kati kapatgan na gayan. Kablaawan ka, tasi ka kano timapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti marathon, sir? Nalaing ka ngagtaray. Kanayon ka mat ngag-jogging. Ta kanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit kuno ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, adu ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga, sir. Padasak man met ti sa balingay ayam. Anyan to nga ta, ti pagbanagan ni Bernard. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagbaligi ni Bernard, iti ay ayam anak isalipan na, idinto tanapaay mat ni Mario, iti chess. Naibaga ti coach kan ni Bernard, amay santo daytoy asumabak, iti Olympics. Iti may sang aldaw, addain singasing ni Coach Cruz, kan ni Bernard. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kahit kumot nga padasan ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, adu a kompetisyon ti mabalin mo apakisalipan. Sige, sir. Padasik man dagin sayo ti basketball? Good. Ibagak iti gayem ko a coach ti basketball. Tamang rugi ka nga aginsayo. Sige, sir. Nakasagana ak. No kanayon ka natulnog kan disiplinado, nasaya at to ti masakbayam, Bernard. Apay, anya nga oras ti iruruar mo di pagadalan. Nasipngutan. Naginsayo ak namin, nanang. Insayo manan, saan ka di akal kalpas ti nakisalit mo. Aginsayo ak kanong ag-basketball. Nagado ka daytan. Apay, addan to nga tamagunod mo dita. May mayat pa hingam tinarayan, nanang. Nga ta, saan nga tangar aramaten nakalaang dagita mangibagbaga nga aginsayo ka? Saan, nanang? Sana mabalin nga ramidin daday ta. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam no awan matlati magimulam ka dagita. Nasaysaya at no agawid ka na dagos at no makakayo ka mo. Ikagumaak, nanang. Aginsayo ak. Parang dayto yan, tipagrugyan, tipaglungawan tayo. Saan nga taanagan mula ang tilumatak? Ngam awan met karga tabitukam. Parbangon pailaan, ngam nakalinti ka, apay, papanam. Hinakag kayo, nanang. Agurnongak iti para rubber shoes. Apay, adamang gatang iti kaywam. Wen, ket agurnongak. Ilakok dagiti kayo. Pagumata iti sapatos. Ay, parigaten na ka day bagbagam a coach mo. Tapati parbangon, ingkagpidpidot itinaspak asang ati kayo di tabantay. Siyak mo ti mausar iti sapatos. Saan adag iti coach? Saan ka pa yan ang makaawat?
Imbagak aya a coach ti mga ramat. Sige nanang, inakontat no jak maladaw. Apay naglaladot ka? Madpadi ka di tibagim? Nabanugak lang iti ensayo di kalman. Ken sinapak tinapan nagkayo. Gumatangak ngamin iti sapatos ko apag ensayok. Rubber shoes ti kayat mo asawan? Uwen, daan ngaminan ti usar ko. Ay, wan gayam. Saan ka din nga umadanin ti kasangay mo? O madanin aya. Ni, jak pa ikat mapuputan ti panawan. Makumikumak ngamin. Aginanakamot ngamin Saan ka akanayon nga agbannog? Agyaman nak na. Ore kas kasano. Sikat imang pumpunas kadagiti dagansen ko. Kasanwak nga tanawan ka. Ay sus! Unay kat daytan apunas ti dagansen. Pud mo timbaga. Ore kasanot mannog kandiday ko. Nodda ka. Makaginawa ak. Awan ka din pagsungod yaw. Na nakita ka dapat nagkayo di anak mo, idi parbangaw. Ne. Apay asursurutem ti anak ko iti parbangon. Anya ti panggap mo kenkwana. Nambarak amang surot iti anak mo, iti bantay, iti parbangaw. Kano ka ibagbagam anak itam ti anak ko iti parbangon. Ita ibagam anambaram. Napanak iti kabangibang apurok, iti kapsat ko masakit. Apay ngarod nga daka dito inukunam anapan ka. Napanak nga rod, idi malam, kat namarbango na ka nagsoblay. Iso anak itam ti anak ko, kasta ka de. Kasta nga rod! Idi nakitam, dinamag mo kumakan kwa na, no pagsungrod me, ti kinayo na. Siya ka ti pagdamaga mo. Nakasaganan timakan ije lamisaan. Ingka manganan, taing kaagiskwela. Makapasalot mo't, mami. Nabakak ngamin iti pasalip. Sana ko na makapan iti Olympics. Addan tumanan. Ubing ka pa'y mat. Kanun tupay, mami. Awanan tinamnamak ang makadanon iti SEA Games. Masurunak mat nga rod iti kalaban mo. Inabak na kakit din. Ison ti adanam naman na makadanon iti Olympics kan SEA Games. Sayang talaga, mami. Sana bale, iho. Makapan ka kadagiti agduduma apagilyan. No makaturpos ka iti panagadal mo. Uwan, mami. No makadalak, mapanak iti sabali a pagilyan. Iso nga igaed mo ti agadal. Taadamot aramatem a kwarta nga agadan. Imbag pa'y ni Bernard. Tamapan iti Olympics. Ngam saan mo't la makapan iti agduduma apagilyan. Tawan kwartada akas kadata. Apay ngay, asaan ang makapan ni Mario ije Olympics, among. Ay, sinaurda ngamin ti anak ko. Naglaing ti anak ko? Sana bale? Tamakapan lata ti anak ko iti agduduma apagilyan, no kayat na. Mapansamot ka no ni Bernard, amaw. Iti lang pakaangayan ti pasalit ti pakadanunan na. Angam ti anak ko, ado apagilyan to ti mabalin ko apangibaunan ken kuhana. Wan metkit di taano ti kwartam, amaw. Iso nga uray mangabak ni Bernard iti pasalip iti Olympics. Di na maartapan ti kwarta ni Mario nga anak ko. Sa bagay, amaw. Nalawa mo ti pagapitan nyo kadagiti prutas, kanda dumapay a produkto ti farm yaw. Talaga Iso nga uray makapan ni Bernard ijay abroad ita. Di na kami lata maartapan. Uray nalatak to tinagan na. No awan mo't kwarta na. Naku na kanyak ti coach yu iti basketball. Agapo iti determinasyon mo. Napartak ka nakasursuro. Nalaing ka kanumetan nga ag-shoot. Nakiaya makadagiti kabataan ti barangay, sir.
Isumat lagayam. Ala, sursuruam amin dagiti paglintigan ti basketball. Tapno adda ang makasursuro ka. Wan gayam, sir. Ado dagiti kabarbaro pagan nurutan. Asaan mi nasurot, kabayatan ti panagayayam mi. Agsipod tawan ti kotsyo amang isuro. Da kayo latan ti nagayayam. Wan, sir. Kat namuak dagiti new rules iti basketball. Ala, inton sumabak ti team tayo, isurot da ka kas reserve player. Tas ikanto ti substitute no adda ti mabannog. Sige, sir. Ay, damok ti makibasketball. Isa, medyo agnervyusak. Anya ka diti imbagakan ka ni Mr. Cruz. Agbalinak ka no a reserve player. No sumabak ti team iti kompetisyon, iti agdudumang universidad. Ngam apay akas la naliday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Awan ngamin nakasaganang arwatek. Wan gayam, nalipatak nga intad kan ka ti rubber shoes nga impaw iti kabagyak. Itad kon akasagot ko iti umada ni apa nagkasangay mo. Adto yo. Rubber shoes? Wan. Ah? Sige, lukatam. Pakitaam no kayat mong matlaan. Wan. Agyaman Ay, sige, kita agman. Ay, nagpintas Agyaman ka, ha? Amo matalaga ti size ti sapatos ko. Anya day tayong sangpot mo, makan? Saan na nang? Sapatos da ito, Usarak iti basketball. Nangalaam iti inggatang mo. Kat saan mo pa'y anala ko ti kinayom. Insagot da kanya. Imbag man, ta sinagutan da ka iti sapatos. Wala na. Gayem ko tinang isagot kanya. Kanayon nakatulungan. Amunak tumanmat kan kwa na. Wen, talaga amok to kada kayo. Intundum tang ti umno panawan. Anya? Ay, anak mo sino itayan ti magmag na iti asidag. Si kamag gaya, Mario. Sa anak namin na makaid na ijay balay, tata. Naglaing ka iti Chase. Ang mapay ngay anaabak ka. Kunan ni mami, alinukudak ka na. Ha? Diyak matamun apay. Talaga, kasjay tayo ayam. Adamabak, adamot mga bak. Awan pa'y kid din ganas kong agay ayam. Saan arumbang amaupay ka barok? Ubing ka pa'y mag. Nulakat ibagati ko siya, alumabanak manan. Adamanan ay ayam nyo iti basketball. Lalay nga ma. Wen, parakan ka. Sayang. Ta-reserve back lang. Ada ka numot umay a cameraman kan TV host. Ay, kasanungay noon nagpasukat kanya. Di saan dak makita iti TV? Ha? Awan nga ta? Di tayo mo tayo mapasamak. Numayat tayo ayam dagiti players. Saan da basta isabak tayo agdadamo akas kanyak? Ay, kasta ka di? Kunak no agay ayam kan. Awan ngamin klasek iti dayjay nga oras. Umayak ko ma, tauray mangiyawa taklaang iti danom nga inumang. Na-injury ti may sakadwa tayo. Imbaga kini coach apadasan na ka. Lalaingam Ikagumak, sir. Sir, sumabak ka din ni Bernard? Kini daw ko nga rod iti coach na bareng numaya ti panagayayam na. Kat saan tulangan a substitute. Lalaingam nga rod Bernard. Gundaway mo dayto yan. Barang agbalin kan a basketball player. Sige, ikarkararag mo Ala, ingkan, good luck iti ayayam mo. Wan, sir. Agyaman na. Kitaan, sir. Kanayon nga isityo mo na iti court da. Kanayon da pa'y nga ipasakan ko na ti bola. Shoot mo tadagos. Saan na anak kambalian ang irekomendagan kwa na? Adon tinaishoot ni Bernard, sir. At alaki tinasaya ta masakbayan na iti sports. Ay na, sapay ko ma, sir. Tapno agbali mo doon ti panagbiagda. No agbalin a basketball player. Talaga nga da potential na. No agtalinad ang napakumbaba.
agbaling ilakid di. Nasing patigayan ko, sir. Ikagkagumaan na ti makaalam nga uray awan pulos kabailan ti inana. Anya ka di ti trabaho ti inanay? Conforme ati pakitang tangdanan na, sir. Awan permanente at trabaho na. Mayat ti performance mo. Damon pa lang ti sumabak ngam ado ti shoot mo. Kablaawan ka, Bernard. Ay na, naglaing ka. Agyaman iti support tayo. Mayat lakid iti masakbayang Bernard. Saan ka kumang agbaliw iti kinapakumbabam? Awan pa'y mabaling nga ipanakil ko, sir. Sa anak pa yan anay basketball player. Ala, pagsaritaan mi daytoy kadag iti mangidada ulo iti basketball team tayo. Nakita da ti potential mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.